Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni January shata 18 ya laban shani re, Jinghpaw shata maga ta praw 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e hkai ga rem ga lamang, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara ga hte hpang jahtum yu ngwi shawam hkawn kaba lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na hkai ga rem ga lamang hta, Wa Jau Binsin Zinwa shan dum kaw nna, mungkan ga makau grup yin, sit lili tsawm htap nga lu na matu, jawm makawp maga ra ai lam, garan kachyan ya ai hpe, hkap madat la lu na ga ai. Hkristu a hkawk hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni e, yawng ngwipyaw kabu gara ai, chyeju wunli hte hpring ai langai ga rai u ga, shawng nnan shakram dat nngai law. Dai ning anhte 2025 ning a Karai Kasang a hpan da ai amu maga, lata maga rai nga ai, shanan ladaw hpe e hkyin chyum dat wa ai shata de anhte du sha nga sai re. Dai rai majaw, ndai ten hta anhte myit dum ra gaw, Karai Kasang a hpan da lata maga ngu ai gaw, anhte a matu chyeju kumhpa san san rai nga sha n ga, ndai shi a hpan da ai lata maga ni hpe e, anhte ni gaw yu makawp maga ya ra ai, reng hkang ra ai, anhte gaw lit magam nnan rai nga ga ai. Dai rai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, ndai ten hta gaw anhte myit dum ra lam langai mi nga ai. Dai gaw, Karai Kasang a hpan da ai amu magam shi a lata maga ni gaw, anhte shinggyim masha ni a matu shaman chyeju san san langai mi rai nga ai. Dai hta sha n-ga, dai shi a amu magam ni, lata maga ni hpe zin hkang ra ai, makawp maga ra ai responsibility ngu lit kaba anhte kaw nga nga ga ai re. Anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan gaw, Karai Kasang a tsawra ai shaman chyeju hte hpring sut nga ga ai re. Tsawm htap ai, sit ali tsawm ai, shakawng bum ga ni, hka shi hka lu ni, hpun kawa ni hte e hpring sut nga nna, manu dan ai lamu ga rai nga ai. Ndai hpan da ai shi a lata maga ni gaw, Karai Kasang anhte a ntsa hta e tawn da ai tsawra myit kaba, chyeju kaba langai mi a kumla ni nan rai nga ai. Ndai lam ni gaw, Karai Kasang anhte hpe e gade tsawra ai, ngu ai shi a tsawra matsan dum lama ai ni hpe madun dan ai kumla kaba ni rai nga ai. Rai timung, dai ni gaw, ndai tsawm htap ai nhprang sut rai ni, hpun kawa ni lamu ga ni gaw, hten za magang rai wa sai hpe mu mada ga ai. Ndai lamu ga ni, shingra tara ni, nhprang sut rai ni hten za wa lam gaw, shingra maga a majaw sha n re, shinggyim masha nammak lawhpa ai magam bungli, ladu lai ja htu ai, lungseng htu ai, nhprang rai hpe shaw lang ai, hpun shaw ai, dan ni a majaw rai nga ai. Nhprang sut rai hpe sha mahta nna galaw ai, hpaga yun ga magam bungli ni a majaw, anhte a bum maling ni yawng mung hten za wa sai, hka shi hka nu ni mung, gung suma hte hpring jat wa nna, lu hka san seng ai lu hka pyi anhte n lu masai rai nga ai. Tsawra nu wa hpunau ni e, ning re na anhte a hpun maling mala ni hpe jahten za kau ai a majaw, bum ni gyi hkrat ai, n-gam ni gyi hkrat ai, myit mada hka kaba ni du wa rai nna, anhte a hpunau ni a sunwang ni hpe jahten za ai, dum nta ni hpe jahten za ai, ngut ai hpang e, anhte a asak hpe pyi naw, la kau dawm kau lam ni law law nga sai re. Bai nna, anhte a dai ni lam maw hkan e yu ga, o, gat lawk gat ginra hkan e yu ga, mali hka nu hpe mung yu ga, dai hkan e plastic hte e hpring jat rai nga nna, maza mala ni hte e hpring nga ai. Ndai lam ni gaw, anhte a shinggyim masha a hkamu ja lam hpe mung jahten za ya, hkra machyi nga ai lam rai nga ai. Du hkra ladaw galai shai wa ai majaw, ladu lai kahtet kamawt ai, ladu lai kasi ai, rai nna n myit mada ai marang kaba ni htu lai wa ai. Ning re ai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a prat gaw, aten tup maja na hkrai nga ra ai prat rai nga ai. Ndai shingra tara a majaw byin wa ai mayak manghkang, environmental problems gaw, anhte shinggyim masha ni a human problems mung rai nga ai. Shingra tara a hten za wa ai majaw, grau nna hkra machyi htum gaw, matsan mayan re ai, n lu n su ai masha ni rai nga ai. Anhte gaw, dai ni na tinang machyu nga ai, yawng a ginra nta kaba rai nga ai common home hte e galoi mung matut mahkai nga ni rai ga ai. Dai rai majaw, anhte shanu nga ai lamu ga hten za ai lam gaw, anhte a htunghking, anhte a nhprang sut rai, anhte a prat, anhte a shawng lam mung hten za wa hte bung nga lam rai sai. Dai ni 2025 ning, Karai Kasang a hpan da ai mu magam lata maga ladaw shanan a lashung ga gaw, To Hope and Act with Creation ngu ai lam rai nga ai. Ndai gaw anhte hpe e shadum ya nga gaw, Karai Kasang a hpan da mu magam ni hpe e tsawra na manu shadan taw nga sha n-ga, ndai lam ni hpe anhte rau lata gindun let makawp maga ra ai, lakawn ra ai ngu lam hpe e shadum ya nga lam re. Anhte a mungdan kata hta anhte hpa baw ni mai galaw nga a ta nga yang, anhte ni gaw hpun kawa ni hpe e hkai shadut ai lam ni, mi nga taw nga chyalu rai nga ai, nam maling ni hpe gawn ai, hten za mat wa sai lamu ga ni hpe kalang bai si si la ai magam bungli ni hpe anhte mai galaw nga ga ai. Bai na anhte gaw tinang a dum nta ni hte hpung nhpawng ni hta e plastic sawn re ai ni, hten za yak ai ni hpe shayawm nna jai lang nna, kaga maza mala ni hpe gaw bai mai jai lang ai ladat ni hpe anhte galaw sa mai ga ai re. Bai na anhte gaw hka shi hka nu ni hpe e makawp maga let, nhprang sut rai hpe chyu sha mahta nna galaw ai, kaga magam bungli ni hpe shayawm let, kaga ngang grin ngang gang ai, galaw lu galaw sha lam ni hpe mung lata na galaw sa mai nga ga ai re. Bai nna anhte ni gaw naw kaji nga ai ramma shayi sasang sha ni hpe e sharin achyin ya ai hta, Karai Kasang a lata maga hpan da ai lam gaw, ramma ni a hkum dek maga rai nga ai zawn, shanhte a makam masham hte shanhte a shawng lam hpe e shadan shadawng ya ai, shing rai anhte ni gaw makam masham e lu la ai ni rai ga ai majaw, anhte makam masham n ginhka ai sha, uhpung uhpawng n ginhka ai sha, nsen langai mi hte sha, Karai Kasang anhte hpe kamhpa let ap tawn da sai common home ngu ai ginra nta hpe e makawp maga lam hta yawng lata gindun mai nga ga ai re. Ya ndai ten hta gaw, ya njang anhte rau galaw ra sai aten rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra hkungga ai hpunau ni, manang ni e, ndai anhte a ginra nta hpe makawp maga na magam hpung ni gaw, ya ya jang rai sai re. Shing rai yang, lani mi hta e anhte a kashu kasha ni kaning nga sum wa na i? Anhte a kaji kawoi ni gaw, anhte kashu kasha ni a matu, ndai lamu ga, Karai Kasang a lata maga hpe e grai tsawm htap hkra makawp maga ya lai wa sai, nga nna shakawn na rai nga ai. Jahtum hku nna tsawra hkungga hpunau ni e, anhte gaw mungkan ga hpe tsawra ai, mungkan ga hpe makawp maga ai ni, mungkan ga grau nna asak galu u ga matu, galoi mung yu rai nga ai masha ni tai wa ga, ngu nna saw lachyum dat ga ai law. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Gardiner Charles Pu hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Ari Jinghpaw lamang hpe kamada la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, agring nga ai Karai Kasang a tsawra ai hte chyeju gaw nanhte hte rau nga nga u ga law. Dai ni na anhte a rau myit sumru akyu hpyi lamang hta, agring nga ai Karai Kasang a tsawra ai myit ngu ai hpe jawm sumru yu ga. Kasa Yawhan a shagun laika 1, daw kaba 4, daw kaji 18 hta, tsawra ai myit hta hkrit kang ai myit n rawng lu ai. Hkrit kang ai myit ari hkrum nga ai majaw, hkum machyip re ai tsawra ai myit gaw hkrit kang ai myit hpe shaten kau wu ai. Hkrit kang nga ai wa chyawm gaw, tsawra ai myit garai n hkum lu ai, nga nna tsun da nga ai. Hpa na Madu Wa Karai hta lai nna, grau kaja ai Kawa anhte n lu ga ai. Shi anhte hpe hpan da sai majaw, anhte hpe tsawm sha chye nga ai, anhte ra ai lam ni hpe shi jaw ya ai, recover tara n masat da ai sha, shi anhte hpe tsawra ai, asak hkrung ai, matut mahkai kanawn mazum ai lam hpe shi ra sharawng nga ai, anhte shut byin mara hte rai nga tim pyi, anhte hpang de shi kaga sa nna, sari sadan nna ngu ai palawng ba hte anhte hpe jahpun ya ai. Shi tau nawng hkyen lajang da sai asak ningnan anhte hpe bai jaw ya ai. Brennan Manning ngu ai wa ka ai, Abba's Child, Wa a kasha ngu ai laika buk hta shi ka da ai. Anhte tinang a hkum hpe lanu lahku makawp maga ru tsan ai lam n nga ai sha, tsawra chye ai sha rai yang gaw, anhte a lam anhte hkam sha ai zawn, Karai Kasang mung hkam sha na re, ngu anhte n mai tak la ga ai. Yesu gaw shinggyim hkumhkrang hku nna, Karai Kasang gaw kaning san ai ngu ai hpe madun dan sai. Shinggyim masha a sat lawa gaw tinang hkum hpe naw ai, gawng ngu sumla naw ai lam hpe grau ningshawng majaw ai. Madu Yesu mahtang anhte hpe dai lam ni kaw nna woi shalawt la sai. Karai Kasang gaw anhte kaning re ai masa hta dung nga ga ai rai tim, anhte hpe grai sumnung ai, shingdi ai hte matsan dum chye nga ai, ngu ai hpe lu hkap la na matu gaw, myit masin hta grai tsun ai hku galai shai lam ra ga ai. Anhte a prat hta n shawp n kap n kaja ai mara ni hte hpring nga tim, Karai Wa gaw shi a matsan dum tsawra ai hpe gaw anhte kaw na n dawm la kau ya ai. Karai Kasang gaw nang hpe recover masat da ai lam n nga ai tsawra ai myit hte tsaw ai. Shi hkum nan tsawra ai rai nga ai majaw, shi hpe chye chyang na matu gaw, tsawra ai lam a jaw ai lachyum hte dai a hkrang hpe chye da ra ai. Tsawra ai ngu ai gaw, shi anhte hpe jaw ai lama mi n rai nga ai, salum hta shi hkam sha ai sha mung n rai nga ai. Karai Kasang a tsawra ai ngu ai gaw, shadawn masat da ai lam hpa mung n nga ai, nang hpe na a umma myit machyi ai, shut byin mara ni hkyen tsa mat sai, kanawn mazum lam ni hpe shamai shatsai woi la ya ai, kabu gara nna hpring tsup ai prat hpe bai jaw ya ai hpe ngu ai rai nga ai. Ndai lam hpe Roma ni hpan hte shangun ai laika daw kaba 5 kaji 8 hta shaleng da nga ai. Rai timung, anhte mara kap ai ni naw rai nga yang, Hkristu gaw anhte a matu mara si hkam ai hta, Karai Kasang nan shi a tsawra ai hpe anhte kaw e shadan dat ma ni ai. Nang shut byin mara kata e naw rawng yang pyi, nang asak hkrung lu u ga matu, Yesu si hkam ya sai. Wa Karai gaw, nang shut byin mara a mayam hta naw rai nga yang pyi, Kasha Yesu hpe na a matu si hkam nna shangun dat ya sai. Nang gringnem dik ai shara madan hta rai nga tim, Karai Kasang na a ntsa tawn da ai tsawra ai myit gaw, nsin ntsa htani htana rai nga ai. Na a prat de hkrung lam hta ahpye alam, nsan nsen shut shai ai lam law law rai nga tim, Wa Karai nang hpe matut nna tsawra nga na sha re. Dai mai ai lam hpe Titu hpan de San Pawlu shagun ai laika daw kaba 3 kaji 4 kaw nna 6 hta shaleng da nga ai. Anhte a hkye hkrang la ai Karai Kasang a chyeju hte n gawt n wai ai myit dam pru wa ai shaloi e, anhte hkum nan galaw ai, dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, shi a matsan dum ai chyeju majaw she bai shangai lam hte sen ai, kashin kamu kau ya ai hte, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte a ntsa e n taw n tsang ru bun ya ai, chyoi pra ai Wenyi e myit nnan galai ya ai hta e, shi anhte hpe hkye hkrang la mi ai. Akyu hpyi ga. Langai, Karai Kasang nang hpe tsawra ai ngu ai a sung ai lachyum hpe sumru dat yu u. Shi jaw ai chyeju hte matsan dum lama ai a tengman masan dum lama ai a tengman lam hpe hkap la u. Roma laika daw kaba 5 daw kaji 8 hpe bai dum u. Anhte a hkye hkrang la ai Karai Kasang a chyeju hte n-gawn n-roi ai myi dan pru ai shaloi, anhte hkum nan galaw ai dinghpring ai magam bungli a majaw n re ai sha, shi a masan dum ai chyeju majaw she bai shangai lam hte seng ai kashing kamung kau ya ai hte, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte a ntsa e n taw n san ru bung ya ai Chyoi pra ai Wenyi e myit ningnan galai ya ai hta e, shi anhte hpe hkye hkrang la la mi ai. Lahkawng, nang Karai Wa tsawra ai hpe hkam sha lu na hpe pat shingdang ai lam ni gaw hpa lam ni rai kun? Nang hpe hkrit kaya shangun ai lam ni gaw hpa lam ni rai kun? 1 Yawhan daw kaba 4 daw kaji 18 hpe bai dum u. Tsawra ai myit hta e hkrit gang ai myit n rawng lu ai. Hkrit gang ai myit ari hkrum manga ai majaw, hkum machyip re ai tsawra ai myit gaw hkrit gang ai myit hpe shaden kau wu ai. Hkrit gang nga ai wa chyawm gaw, tsawra ai myit grai n hkum lu ai. Masum, Karai Wa a man e ban sa la u. Shi a mai kaja ai lam a mu jut nna hpe hkap la u. Yeremia laika 31 kaji 3 hta hpungdim dat ga, Yawe gaw san san de na ngai kaw dan pru nna, kaja wa htani htana tsawra ai hte ngai nang hpe tsawra de ai. Dai re ai majaw, n-gawn n-roi myit hte ngai nang hpe adung la ni ai. Yawng, Wa Karai a shanawng ndan ai tsawra ai myit kaba hte kabu gara nga ga law. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi ashawng zwi mahkawn dai, makam masham hte sha ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadawng mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Wa Karai hpe chyeju dum ai hte, ya ten Miwa mung kaw nga taw ai, anhte Myanmar mungdan masha ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya nga mi ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Manmo Sara Taw Ginwang, Namling Pa Jau Ginwang, Hpakarai mare hta shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Mukawng Jau Ginwang, Namsheng mare kaw htawt sit shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw, ya ten Pangwa kaw du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Wunpawng mungdan shara shagu hkan shanu nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hta, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu hte, mungdan a matu shawng lam hta shakut nga ai, myu tsaw shi shadang sha ni yawng mung, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, hpan Madu Karai a chyeju hpe shakawn let, Sam mung, Sampa Tawkut mare kaw shanu nga ai, anhte a chyeju madu rai nga ai Sara Yawhan gaw, anhte ramma ni hpe shawa hpawng hta tsap lu ai, shi shadang sha ni byin tai wa hkra, shakut ya sai majaw, grai chyeju dum nga ai hte, sara galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi man galaw sai lam ni hta awng dang lu u ga, Tawkut mare kaw shanu nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai de madat hkam la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, hpyen majan a majaw tinang buga dum nta hpe tawn kau da nna, hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai nu wa hpunau ni hpe Wa Karai Kasang galoi mung matsan dum ai hte bausin makawp maga ya ai chyeju, shi malum ai, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju, jaw ya nga u ga, tinang a mare buga dum nta de lawan bai nhtang wa lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, makam masham hte sha ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Makam ulawng yang, anhte a hkau kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-15477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.